Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг ву Халифат 95 олуш йолчу клана юкъара Дауд бин Джаррахь. ХӀокху кел юкъаяьлла йолу М16 обзор е бохуш вара вайга цхьа ваша YouTube чохь комментарий язъеш. Вай хӀинца хӀокхунах йоццу видео йоккхуш обзор йийр ю. М16А3 ю хӀара, шайн вукху хьалхалера вешега хьаьжча, аьлчи штурмовикехь хуьлуш йолу стандартный М16 хьаьжча, цхьа жимма разница ю. Важа М4А1 яра, хӀара йолу М16А3 ю. ХӀокхунна урон чӀогӀа дика ю. 82 урон ю хӀокхунна, вукхунна 55 бен йоцучу хенахь, йоккха разница хаало лай тухучу хенахь. ТӀаккха ТТ ша кепара ду, вай и хӀинца шуна хозуьйтур ду тухуш. Дальность 14 метр, ах метр ю хӀокхунна, вукхунна 11 бен яцара. Темп стрельбы 655 ю хӀокхунна. Вукхул М4А1 юй, штурмовики шайн хуьлуш ерг, цул жимма ваьхьа яьккхина ю. Цуьнан 680 ю, хӀокхунна 655 ю. Точность в прицеле 31 ю, вукхул цхьаъ хьалаяьккхина цара, иза кхин башха хийцамаш хаалур бац. Точность от бедра 20, вукхунна 21 яра, ёмкость магазина шинне цхьатерра ю, гӀап юй, чу патармаш боьдуш йолу. Уьш иза цхьатерра ю шиъ. ХӀинца тоха а тоьхна, цхьа жимма хӀокхунна тата муха долу хьовсур ду вай. Тата вукхул кхин башхо хаа ца ло, вукхунна иштта тата дара. Иштта тата дара вукхунна. Темп стрельбы жимма слабый ю аьлла ду, делахь иза башха хаалуш дац. Ткъа пен тӀе тухуш хилча, яди хьалайоьду. ХӀинца окху лахара дӀа аьлча, хьалатоьхча хаалуш ду кху дуй. Хьажа мел яди хьалайоьду. ТӀаккха вайций хӀара стрим йоккхуш вай соклановец, Халифат 195 олуш верг ву, ткъа освежающий 95 ву. Цаьрга дош луш, хӀокхунах лаьцна царна муха хета хьовсуш, хӀинца вистхуьлуьйтур ву вайша. Уггар хьалха Халифат 195 хаттар дийр ду вай, нагахь санна и вай хезаш чохь валахь. Мурад. ХӀо. Иштта хӀокху кел юкъаяьккхина йолу М16А3 яц, цунах лаьцна хӀун эр дара ахь, муха хета хьуна? Делахь, чӀогӀа дика хӀума бу, да, 82 урон ю оцун. Юха сайга а яьккхина юкъе. А, вепарь, точнее, новый. Хуур ду-кх, ловза а ловзуш, хуур дац муха ю. Мегар ду, хьан мнение хии вайна. ХӀинца освежающий 95 вари, 095 вари, Ризван. Ризваниг дийр ду-кх вай иза хаттар. Ризван, хьуна муха хета М16А3? РК чохь вуй те? Хезаш вуй хьо, Ризван? Да, вот хезаш. Хезаш ву, хезаш ву. Нормально. Зажимом дехка герз дац. Цхьа по 10 бохуш догӀу. Нормально герз. ДӀа хуьлуш боху я, с перерывом. Да. Хьажал иштта. Цхьа догӀан гойтуш ву со. Цхьа, просто цхьа 10-15 патрон дац, цхьа жима ваха иза аш тоьхча нормально дехка. Хьалам чӀогӀа йо дара, бакъдерг аьлча. Нис боху. Вахта деза чисто. О, дац. Мегар. Дауд, вай любой герза зажимать бо-кх, вай Халифат клан ма е вай. Да. О. Мегар ду тӀаккха, кӀентий, шуьна нене хи, баркалла. Дала аьтто бойла. Амин. Амин. Иши Мурад а, Ризван вара шуна хезарг, церан мнение вайна хи, хӀинца кхин дӀа ловзур ду вай цхьана паблик тӀе дахана цхьана дуй. Так, Трейлерный парк олуш долчу карти тӀе хьадаьхкина вай. Вайгахь ерг а кал доккхуш ю боху, М16 А3 ю, кел юкъ яьккхина йолу, 82 урона йолуш. Вай хьалхо ма-дийццара, шайерриге данныйш хӀокхунна шеца йолуш ю. Иза данныйшций хӀокхо бох, бо ца бо, хьовса, хӀокхунна таллам бан чудевлла ду-кх вай, дуй? Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. ГӀома ца кхетара. Меттиг бу, Мурад. Шиъ дӀаваьккхи вай. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Дальность 10 метр ю аьлла ду. Темп стрельбына со реза ву. ДӀавалар сан загрузка яьлла. Занят бер бу меттиг. Игрок с бомбой убит. Кхо дӀаваьккхи. Бомба взята. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Толамаш бохуш хьадогӀуш-м ду шуна тхо. Раунд начался. Освежающий вайций вуй? Дуьхьал ву. Ма дац. Йиъ раунд вай хьаяьккхина. О, ша прикрытие йолу боху, ма ца кхеташ. Валлахь. Кхоьруш шен вац те ша Ӏа цигахь. ДӀадовла, кӀентий. М16 А3 гӀо яц. О, дика кхийти хӀара. Йоккха дӀа ца гӀа, уьш дог йолу хьабохуш бу буй. Уьш дӀадаха деза вай. Цига дӀагӀо. Кифче ву. А, хӀо вавилна. ХӀара встречать хьадогӀуш дара вай. Бомба установлена, то? Мича йина со? Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Дика хьажий Ӏари, цунна кхетар йолуш яра иза. Защитите стратегические объекты. Делахь, суна дуьхьал дукха бара биснарш. Раунд начался. Эрна дар дарий ша дерриге. Со-м сайца кхин накъостий бисна бохуш, вовшаш ма ву. Берриш ваха бихкина, вовшаш. Хьалавала, хьалавала. Во. Так, Стрелянный парк вай охан хьалха цхьа жима обзор йоккхуш леллера. Снимать деш шара карта. Карта иштта магар ду. И хӀун ду? Ага, эс юккъе хьайиттина лакхсо. Иштта доккхуш дӀасадевдда-м ца лелира вай цига, бакъдерг аьлча. ХӀара меттигаш вайна гина яцара. Меттиг бу-кх цара. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Толам хьабоккхуш-м бу шуна. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Пользуясь случаем, али олу цхьацца болчара иштта меттиг баьллачу хенахь. Аса эр ду, Халифат 95 олуш йолчу клана юкъахь хилла ву ша бахара, цо хилла валахь я волуш валахь. Джексон олуш волчу накъосто, вайн вашас Халифатега, ша вовшашка массаьрга маршалла ло ала бахара хӀокху видеошна. Иштта шуьга дӀаэлира аса. Шу тешша долуш. Доккха маршалла ду-кх шуьга Джексонегара. ТӀаккха кхин мила вара, Салман аьлла вара хӀинца тӀаьхьарий цхьа комментарий язъеш. Цо аьлларг хӀинца дага ца догӀу суна, делахь цуьнан цӀе вай хӀокху видео тӀехь яьккхи. Керла канал тӀе дӀабазбеллачаьрга доккха салам-маршалла ду, баркалла шуна видеошка хьовсарна. Коьртаниг шу дӀадаздалар, аша классаш тӀетеӀаяр дац шуна, коьртаниг шуна хӀокхунга хьовса лаар ду шуна, хӀунда аьлча кхечу къомах болу, ас сих-сиха галдоккхуш олуш ду иза, ас болчарна кӀордийнехь, кхечу къомах болчеран видеошка а хьоьжуш Ӏаш бу вай бераш, баккхийнаш, кегийнаш. Цундела вай маттахь, вай канал йолуш, вай Warface дерг, кхидерг играх лаьцна яеш, канал вай ницкъ мел кхочу дӀакхоьхьур ду вай. ХӀинца хабаре девлла, дукха гена девлла вай, вай теман. Вай М16А3-н обзор еш дара. И вай еш Ӏашнехь, вайнаш бохь боьхкуш шогӀал хьалхара раунд дӀаелла. Тойон асфальт ши кхоьссина юн. ТӀегӀийта, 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 во! Дика дӀаваьккхира. Догуш ваханарг а ца гина аша. Почините мне броню! Кхоъ ву. Аьлчи виъ ву-кх цхьаьна дуьхьал. Цхьаъ ца карош лелаш верг. ДӀалечкъана. Шайн уьш тӀаьхьакхио гӀерташ вара, цунна гӀуллакх ца хили. Дера шуна М16А3-нах лаьцна яккха лерина йолу йоцца обзор, хьоме доттагӀий, кхин чӀогӀа яцахь, шуна хьовсарна баркалла. Шуьца къамел дийриг Дауд вара. Гур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум, гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь.